Bye. These monkeys are awesome. I don't want to play. Hey. Hey, boy. Boy. Boy, monkey. Hey. Hey. Yes. Boy. No, no, no! Don't chew on my shirt. It's okay. Tudo bem. Vem aqui. Calma aí. Dá na mão dele. Dá na mão. Só tem dois, só. Guardar. Não, você vai repartir. Depois eu compro tudo. Ali em cima tem coisa. Olha, a briga. Nossa, cara, tem uma cara. I love it. I'm happy. We came to do what I exactly what I want. Hand my squeezed hand. Your hand. Yes. I got here. Watch.